Shwmae, sut ydych chi? Dim gobeithio ydych chi'n asaf ac yn iawn. Ar y dudalen PHP yma sydd ar fy nghyfriadau leol, mae gyda ni enghraifft o'r defnyddiad o'r amrywolion yn y cyfeiriad o'r wefan. Yr enw o'r amrywolion yw prawf A, ac mae'r gwerth yn yr amrywolion yma yn cael ei osodi trwy defnyddio yr arwydd cyfartalu I, ac union yr amrywolion yma mae'r gwerth 1, 2, 3, 4, 5. Ac os rydyn ni'n gweld yn y cod, mae'r hyn yn dudalen PHP yn syml iawn. Yn gyntaf gyda'r ffwythiant I osodi y lefel o arddodiad o'r gwachle ac hefyd rhybuddau ac hefyd unrhyw neges perthnasol gyda'r dehongliad ac hefyd y gweithrediad o'r PHP, ac wedyn mae'r gorchymyn neu arwydd air adlais yn allbynnu yr neges. Mae'r gwerth yn yr amrywolion leoliadwr adnodd bydysawdol yn y tagiau I wneud y testyn yn rhyfygus neu bethgar neu hyfeddiol. Mae'r gwerth yn cael ei arddangos ar y dudalen, sef 1, 2, 3, 4, 5. Yn gyntaf fy'n eisiau I drafod ynglyn at yr ffwythiant adroddiadu gwach. Mae'r ffwythiant yn ein caniatau I droi I ffwrdd yr adroddiadiad I gyd trwy'r defnyddio y gwerth. Di ddim yn yr ffwythiant, neu os rydyn ni'n eisiau I derbyn yr allblyniad ar gyfer unrhyw adroddiad ynglyn at unrhyw gwach neu rhybudd neu darlleniad o'r cod, pan mae'r meddalwedd PHP yn dehongli yr cod tarddiad, rydyn ni'n gallu penodi y gwerthoedd yn y prif lythrennau tanlinellu gwach neu tanlinellu rhybudd neu tanlinellu cystrawni neu dosrannu gyda'r arwydd neu symbol pybell yn rhannu y rhain, neu os rydyn ni'n eisiau I gwellau ein safon o codio, mae'r dywisiad tanlinellu hysbyseb yn defnyddiol hefyd os rydyn ni'n eisiau I yn unig derbyn yr adroddiadau ar gyfer gwachle. Felly rydyn ni'n gallu defnyddio y gwerth namin 1. Felly, yn y dudalen gwefan hon, rydyn yn defnyddio pob math o adroddiadau I gyd, ac wedyn, os rydyn yn bwriadol yn creu rhyw gwach yn y cod, felly os rydyn yn newid y cod I disgwyl am yr amrywolion sydd yn galw prawf B yn ytrach na prawf A, felly fyddai hyn yn dachwelyd gwach fel hyn. Nawr mae'n dweud mae'r mynegau yn diffynnwyd prawf B ar y llinell 4. Felly mae'r sefyllfa hon rhywbeth sydd yn gyffredinol iawn yn yr cod, yn enwedig pan rydyn yn codio ar gyfer y wefan. Felly sut ydy'r fodd gorau I codio y dudalen I ymdrin ar sefyllfaoedd o'r fath yma? Wel, yn gyntaf, os rydyn ni yn gosod rhyw fath o prawf I wirio ai ydy yr amrywolion yn bodoli, enghraifft trwy defnyddio yr ffwythiant empty, os ydy'r
yr amrywolion yn y cyfeiriad o'r tudalen yn wag. Felly, gwneud dim byd. Wedyn, os ydyn ni'n nawr yn mynd yn ôl i'r tudalen, mae'r hyn yn gweithio. Yn y fodd, does dim unrhyw neges gwell yn cael ei arddangos ar y tudalen, ac hefyd mae dim byd yn ei arddangos ar y tudalen, achos nid ydym ni yn traddoddi yr amrywolion disgwyliedig, sef prawf ar sy'n yn defnyddio neu yn traddoddi yr amrywolion prawf A. Felly, oherwydd hyn, mae'r tudalen yn gwneud dim byd. Ac wedyn i eglurhau yr ymresymeg yn y cod ar sy'n gallu newid y cod yn ychydig i atodi yr bychnod tu flaen i'r pwylliant gwag, swyddogaeth yn gweithio heb trafferth o gwbl. Ond, yn llawer o sefyllfaoedd, rydyn yn disgwyl am yw gwerth yn enwedig. Felly, yn llawer o'r sefyllfaoedd, enghraifft, rydyn ni'n gallu disgwyl am os ydy'r tudalen yn cael ei galw gyda'r y fath hon, sef gwneud cyfrifiad, enghraifft, neu, enghraifft, dychwelyd, gyfanswm, ac felly, herwydd yr gwerth sydd yn ei traddoddi yn yr amrywolion yn yr cyfeiriad, mae'r amresymeg yn gallu penderfynu pa pwylliant i galw. Felly, ar gyfer hyn, mae angen i ni yn y cod i brawf holi ar gyfer y amrywolion math, a'i ydy yr amrywolion math yn dychwelyd y cyfamswm neu os ydy y gwerth yn yr amrywolion math i gwneud cyfrifiad fel hyn, ac nawr ar tudalen mae'r tudalen yn arddangos yr neges dychwelyd cyfamswm, achos yn yr cyfeiriad mae'r amrywolion math yn ei penodwyd i dychwelyd cysylltnod gyfamswm. Ond peth sy'n digwydd os rydyn yn hebgor yr amrywolion o gwbl fel hyn. Felly, nawr mae'r neges gwell yn arddangos yn y sgrin. Sut wedyn i ymdrin ag hyn? I mewn yn y rhesymeg lle mae'r prawf holiad yn gofyn os nid ydy'r yr amrywolion math yn gwag.
wedyn gwneud hyn ac mae'r hyn yn sio hefyd, ond os ydyn ni'n eisiau i prawfholi un gwerth yn un amrywolion disgwyliedig, fel hyn, dychwelyd cyfamswn, ac os ydyn ni'n eisiau i cadw y cod yn daclus ac i cadw y dau prawfholiad ar un llinell, sut wedyn i ymuno y dau prawfholiad gyda ei gilydd? Wel, ydyn ni'n gallu gwneud hyn. Yn gyntaf, mae angen i prawfholi ai ydy amrywolion yn bodoli. Felly, yn ychwanegol i'r hyn, mae angen i ni i prawfholi hefyd os ydy'r gwerth yn yr amrywolion hyn dychwelyd cysylltnod gyfamswn. Felly, os ydyn ni'n cynnwys yr dau prawfholiad yn yr un crwn cromfach, ac wedyn mynd yn ôl i'r tudalen, mae'r hyn yn gweithio hefyd, ac felly os ydyn ni'n mewnbynnu yr amrywolion math yn cyfartallu i dychwelyd cysylltnod gyfamswn, mae'r hyn yn gweithio os ydyn ni'n newid y gwerth yn yr amrywolion i rhywbeth arall fel dychwelyd cysylltnod gyfamswn 1, mae'r hyn yn dangos dim byd ar y dylun, sef mae'r hyn ddim yn dangos y neges gwall sydd yn cywir hefyd. Felly, y trefn dydoliad o'r prawfholiad hyn yw, yn gyntaf, mae angen i prawfholi ai ydy yr amrywolion yn bodoli, ac yn ychwanegol, os ydy, felly, i prawfholi ar gyfer y gwerth yn yr amrywolion. A dyna ni i gyd ar gyfer nawr. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau y fideo hwn ac yn ei darganfod yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.